Kātahi tonu nei hoki a John Key ka whakapuaki mai i tana kauhau tuatahi o te tau ki roto i te Whare Pāremata. We are committed to building new assets in this country without debt and subject to the Supreme Court ruling of course in a few days time, the mixed ownership model program is on track for 2013 Mr Speaker. This government has more kids getting NCEA level 2, more kids in ECE, more Maori and Pacific kids achieving, more money for rheumatic fever programs, the rollout this year of the youth mental health program, more money for doctors and nurses. When it comes to delivery of the 59 Treaty of Waitangi settlements that have taken place, 33 have occurred already in the last 4 years under this government. What a busy government this has been. Kei te hono mai te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori ki a tātou ināianei ki te whakatakoto mai i ōna whakaaro e pā ana ki te kauhau tuatahi a te Pirimia, nō reira Tākuta Pita Sharples, tēnā rā koe. Ā, kia ora, tēnā koe, Scotty. Ō whakaaro tuatahi e pā ana ki tēnei kauhau a te Pirimia? Ā, ko te aronga whānui a te, a te Pirimia, ko te ōhanga. Ā, engari, he maha ngā kaupapa kei roto e pai ana mō Ngāi Tāua, ā, te whakangungu mahi. Kona tētahi mea nui ki ahau. Ā, engari, he maha ngā kaupapa kāre i reira i tana kōrero. Tika tāu, nā te mea, atu i te whakatau i ngā tono Tiriti me te noho tahi a koutou, a Te Rōpū Torangapū Māori, me nā Hīnara i roto i te kāwanatanga, te āhua nei kāre he aha i roto i tana kauhau mō tātou o te iwi Māori. E, i hui katoa ngā Māori o Aotearoa ki te whakatū i te Pāti Māori, kia uru mātou ki rō Paremata, kia kawea ai ngā hiahia, ngā wawata o te, o te iwi Māori ki roto i te whare, kia puāwai, kia puāwai pea ā, ā tātou uri whakatupu. Nā reira, koinā te, te mea nui mō mātou i te Pāti Māori ki rō Paremata. Engari kāre a John Key i kōrero mō tātou i roto i tana kauhau o kō tata ake nei, e pai ana rānei ki a koe kia kaua ia e whai whakaaro mai ki ngā kaupapa Māori, ki te iwi Māori rānei i roto i tēnei kauhau āna? Well, koinā tā mātou mahi, kia kawe ia ki roto i tēnā, ēnei kaupapa Māori, pēnā i a Whānau Ora me ērā atu, ā, te whakamanatanga o te Tiriti o Waitangi, kei roto i te arotake o taua kawenata matua o tātou, koinā tā mātou mahi. E te Tākuta, me kōrero tāua mō te tūranga kaiārahi i te Rōpū Tōrangapū Māori i āianei, kei te ahu pēhea tērā take? Ā, kei te haere tonu ngā kōrero a te 2 marama, ka hui anō mātou, koinā tētahi o ngā kaupapa kia kōrerohia e te te kaunihera whānui o te pāti. Te wero a te a Te Ururoa Flavell, hei āhea rawa puta mai ai he whakatau whakamutunga e pā ana ki taua wero? Oh, e pai ana tana wero mō taua tūranga. E pai, harikoa ahau, kei te pirangi ia ki te tū hai kaiārahi o te rōpū nei. Engari i tēnei wā, kei te pirangi au ki te noho tonu i reira. Engari mā te kaunihera e kī, mēnā e whakaae ana rātou kia haere tonu au, ā, me, mehemea ka tū ia ki tērā mahi. He hoa tonu kōrua? Oh, tika ana, tika ana. Katoa mai, toruturu mātou ngā Māori kei rō Paremata. Hoa katoa mātou, āe. Ki te whai hua, engari ki te whai hua tēnei wero a Te Ururoa Flavell mō te tūranga kaiārahi, ka noho tonu koe ki roto i te Rōpū Torangapū Māori i raro i tōna mana kaiārahi? Oh, ka taea au ki te mahi. Tino tautoko ana au i te Pāti Māori, kia kaua tēnei pāti i mate. Koinā taku āwangawanga. Mehemea ka tū au, ka tū ki raro au, mehemea ka tū a Tirotiro, ko te mea nui kia kaua te Pāti Māori i hinga. Nā te mea he reo tēnā i roto i te whare mō tō tātou iwi Māori. Ka pai wēnā kōrero āu hei whakatepe ake i tā tāua kōrero e te Minita, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā. Kia ora.